Baibal cawnnak kan vun thawk colh ko lai i caan caan kha kal ngai cang caah Pathian bia chungah khan kan vun lut colh ko lai. Baibal kan cawnmi cu atu chung hrawng i kan cawnmi cu Khrihfabu hi zeidah a si ti kha a si. Naite kha Khrihfabu the church timi a biafang te kha kan zoh i atu caan ah hin Khrihfabu Baibal nih a hmuh ning a chim ning pawl kha tawite hika zawn ah vun zoh ṭinak caan kha kan vun ngei hna lai timi te kha vun chim ka duh i kan vun philh sual ah vun theihter ṭhan bantukin ka vun chim colh ko lai. Khrihfabu kan timi cu zeidah a si ti si si ahcun Bawipa nih a auhmi, Bawipa nih a kawhmi hna minung hmunkhat te ai tongmi hna ti kha kan ti. Cucaah cun hika zawn ah vun chim ka duhmi cu Pathian nih a kawhmi hna, Pathian auhmi fale hna kan umnak hmunkhat kan i tonnak, Pathian kan thangṭhatnak ah hin thil a um zungzal ding a simi te hika zawn tein ka vun langhter lai i cucu zeidah si ti cun Pathian fale hna kan i tonnak, Pathian mi hna kan i tonnak ah hin Pathian kan thangṭhatnak, Pathian ca kan nunnak ah hin a cang dingmi, a um zungzal dingmi, um lo awk a ṭha lomi cu hihi si. Pathian sin a rami lawmhnak hi kan co ding hrimhrim si. Pathian mi fale hna nih cun maw Pathian kan thangṭhat ṭinak hmunkhat te kan um ṭinak ah hin lawmhnak hi kan co hrimhrim ding a si. A ruang cu Pathian umpinak a si. Pathian umpinak tangah cun lawmhnak hi a tam tuk. Cucu kan co ding a si. A pahnihnak cu luatnak zong hi kan co ding a si. Sualnak chungin luatnak, ṭemṭawnnak zong Pathian kan thangṭhat lio ah maw, thla kan camnak ah maw, thawngṭha kan ngaihnak ah maw, pakhat khat paoh in sualnak ṭemṭawnnak chung hin Pathian mi fale hna kan i tonnak ah hin luatnak zong a um ding si timi te kha vun chim ka duh i cun cu lawng si loin Pathian sinin vun cawnpiaknak, vun chimhhrinnak, nun hmuhsaknak hin na palh hi, na sual hi ti vun cawnpiaknak zong hi Pathian sinin a um hrimhrim ding a si. Hika zawn ah hin ahohmanh kha Pathian duhmi a tuah kho zungzalmi kan si lo. Cucaah cun Pathian duhmi kan tuah khomi kan si zungzal lo caah zarhkhat chung kan nunnak kan palhmi, Bawipa duh lomi kan tuahmi tampi kha Bawipa sinin chimhhrinnak Pathian fale hna nih hin cun kan don ding hrimhrim a si ti kha hika zawn ah Pathian mi hna kan i pumhnak hin a si ding si. Cun cu lawng si loin thazaang peknak, lungthawnternak zong hi a um hrimhrim ding a si. Hika zawn ah Pathian kan thangṭhat tiah Pathian mi fale hna kan i pumh tikah Bawipa kan thangṭhat tikah hin thazaang peknak na ngah lo, lungṭhawnnak hna na ngah lo a si si ahcun khor a har ngaingai ding khi a si. Zeiruang ti cun Pathian fale hna kan i tonnak hin vawlei thilrit maw, vawlei harnak kan tonmi hna lakkar hin Bawipa nih a fale hna kan i pumh tik kan i ton tikah hin luatnak damnak a kan pek i thazaang a kan pek ti kha hika zawn vun chim ka duhmi a si. Cun cu lawng si loin Pathian lam in kan tlau sual a si si ahcun Pathian nih lam thar a kan hruaimi hi Pathian kan thangṭhatnak hin kan hmuh ding si. Pathian mi fale hna kan i tonnak hin timi te kha naite naite kan vun chimmi te chungin a tang te ka vun bet duhmi si. Si cun Pathian Bible a thiam deuhmi kan ti lai cu phundang cun Bible scholar nih a kan timi Khrihfabu tiah timi hi phun hnih in an ṭhenmi cu zeidah si ti cun visible church le invisible church te khan an ti. Cucu zeidah a chim duhnak ti cun a pakhatnak cu hmuh khawhmi Khrihfabu ti si le cucun hmuh khawh lomi Khrihfabu tiin Bible nih a chimmi khi a um i cucu kan vun zoh lai zaangfah tein next vun ka tuah piak ta lai. Okay, Bible cacang i kan vun zoh te dingmi pawl cu hi pawl khan si. A rel dih kha cu a vun rauh lai ca khan ti khan ka chiah ko e. Minute tawi te chung lawng kan ngeih ca ti ti tuin ka chiah e. A dang next si ko seh. Tuni cu chapter 7 khi kan vun zoh te lai. Matthai a ngan pasarih tu khi fak pin kan vun zoh te lai. Khrihfabu timi cu hika zawn ah visible church tiah kan timi cu khi hmuh khawhmi church tiah kan timi cu zeidah si ti si si ahcun hika zawn ah kan zapi te member kan la hna i hmunkhat te khua kan sa hna i kanmah le kanmah kan i tong hna, bia kan i ruah hna, Pathian kan thangṭhat ṭi hna, hla kan sa ṭi hna, vawlei mit in kan i hmuh khawhmi he hika zawn ah hmuh khawhmi Khrihfabu tiah hika zawn ah hin an ṭhenmi si. Hmuh khawhmi Khrihfabu kong te ah hin hika zawn tein ka vun langhter ta lai. John Newton nih a timi cu vancung ka kai tikah hin khuaruahharmi thil phun thum ka hmuh lai ee ti. A pakhatnak i vancung i ka hmuh te dingmi cu zeidah si ti cun vancung ah ka va kai lai i vancung ah a um rua lai tiah ka ruahmi hna minung kha ka hmu te hna lai lomi hi ka khuaruahhar tuk lai ee ti. Pathian biaknak ah ai tel ve, biakinn ah ra zungzal, Pathian a thangṭhat hla a sa zungzal ve mi kha pawl kha vancung ka va kai tikah ka hmuh te lai lomi hna ka khuaruah har tuk lai ee ti. A pahnihnak ah timi cu vancung ah hi cu ka hmu te lai lo, hi cu ka fiang te lai lo, hi cu a um bal lai lo tiah ka ruahmi hna khi vancung ka va phak tikah ka hmuh taktak te laimi hna ka khuaruah har tuk lai ee ti. A pathumnak ah a timi cu a pathumnak zeidah ti ti cun a pathumnak ah khuaruahhar tuk a si laimi cu keimah hrimhrim te hi Bawipa hmai ah ka dir laimi hi khuaruahhar tuk si ee ti ti. Zeidah ka chim duh ti si si ahcun visible church kan timi cu hika zawn minung kan i hmuh khawhmi lawng hi si. Hika zawn ah kan ra hna i hika zawn ah pumkhat te kan i pum ṭi hna, khua kan sa ṭi hna, kan caw kan sang ṭi hna. Hihi visible church tiah khin an timi si. Cucu hmuh khawhmi Khrihfabu tiah ti si. Hika zawn member kan la hna i a piangthar lomi zong um ṭi khawh si. A piangtharmi he piangthar lo he vawlei si cah kan i vun cawhmi kha a si. E cucun hika zawn ah a rannak khan kan vun kal ko lai, a tanglei ah khan kan vun kal lai. Zangfah Invisible church timi cu hmuh khawh lomi thlarau in born again Christian zumtu Pathian taktak nih thlenmi cunglei in thlenmi minung pawl khi a chim duhmi a si. Zeiruang ti cun lungthin hi a hmu khotu cu Pathian lawnglawng a si. Pathian lawnglawng nih aho hi dah khamh a fiang ti hi fiang tein a hngalhmi si. Kuat hnih Timote ngan pahnih am hi hlei kua zeitindah ti ti cun Bawipa nih a mi cu a hngalh hna ee tiah. Cucun Bawipa nih a hngalh hna lungthin taktak chung te ummi kha khamhnak a co taktakmi cu Bawipa nih a hngalh hna, Bawipa nih a kilven ko hna. Hika zawn kan zapi te kan ṭhu nain Khrihfabu ah kan um tiah kan i ti nain Bawipa nih hngalh lo khawh a si ti hi hika zawn te hin kan nolh lengmang mi vun chim ṭhan ka duh. Zeiruang ti si cun Matthai a ngan pasarih chung te khi kan vun zoh ta lai i Matthai a ngan pasarih chung cu kan theih zungzal mi a si. Matthai a ngan pasarih cu Bawipa Bawipa a ka timi paoh in Matthai ngan pasarih a hme 21 in 23 kha hika zawn ah kan theih zungzal mi a si caah Bawipa Bawipa tiah a ka timi paoh in vancung pennak chung an lut dih lai tinak a si lo. Sihmanhsehlaw vancung ummi ka Pa nih tuah hna seh ti a duhmi a tuahmi lawnglawng kha an lut lai te. A thaw mi cu Jesuh nih timi cu cu ni cu a phak tikah mi tampi nih keimah cu Bawipa Bawipa na min in Pathian bia kha kan chim i na min in khuachia kha tampi kan ṭhawl hna i khuaruahhar tampi kan tuah hna an ti lai. Khi tikah annih cu ka thawh hna lai i nannih cu aho nan si kha kan hngal bal hna lo. Kal ko u, ṭhat lonak a tuahtu hna tiah ka ti hna lai a ti. Hi nih hika zawn Bible Jesuh nih a langhtermi hi zum lotu Jesuh min a thei bal lomi hna a si lo. Jesuh min a hngal, Jesuh kong a hngal i Jesuh Khrih thawngṭha zong a chimmi hna pawl sinah a chimmi si. Jesuh thawngṭha zong a chim, khuaruahhar zong a tuah i khuachia zong a ṭhawlmi hna sinah dawkaw a chimmi si cu hihi. Cucaah cun Jesuh min hin tampi chim khawh, tuah khawh si, hla zong sak khawh si, Pathian zong thangṭhat khawh dih si ko. Tuah khawh dih a si ko natein Pathian theih lomi si hi a fawi tuk ti he hika zawn ah hin vun langhter ka duhmi a si. Hi ti kan chim tikah khan ṭhihnak kha si loin te kan nunnak kha i check cio hna usih law Pathian hngalhmi Pathian ta taktak kan si maw ti i hngalhnak ding caah Khrihfabu taktak hi ka si maw, hika zawn ah kai tel ve ṭung ah hin Khrihfabu taktak ka si maw ti kan hngalh khawhnak ding caah hihi kan chimmi a si timi te kha hika zawn ah hin vun langhter ka duh. Cucaah cun hika zawn ah hin vun langhter ka duh rihmi cu Khrihfabu kan ti tikah hin a zumtu he zum lotu he piangthar he piangthar lo he i cawhnak si caah hika zawn ah tuni caan ah tawi tein nan sinah thazaang vun pek kan duhmi hna cu nang zong tu zarh ra laimi ah vun i check ve ṭhan law ti kan duhmi cu Khrihfabu taktak hin na si maw, hi Khrihfabu chung taktak ah hin member hin na la sawsawh maw si lo le a taktak Pathian hngalhmi Pathian ta taktak dah na si ti kha tuni caan ah Khrihfabu hmuh khawhmi hmuh khawh lomi a um timi kha Bible nih a kan cawnpiakmi kha tawite nan sinah vun chim ta ka duhmi si. Hmaizarh ah a tanglei kan vun peh ṭhan te lai. Kai lawm.